Méditons dans Joël 2 au verset 23. Il est écrit: « Et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel, votre Dieu, car il vous donnera la pluie en son temps. Il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison, comme autrefois. » Il s'agit d'un passage qui suscite beaucoup de ferveur quand on le lit. Si vous voulez entendre une pluie ou un retentissant amen, soyez présents lorsqu'il est lu. C'est un passage porteur d'une promesse de restauration, mais pas la moindre. On parle de la pluie de la première saison et celle de l'arrière-saison. C'est tout simplement la plénitude. Pour contextualiser, c'est une prophétie qui date de la période qui précède l'exil du peuple d'Israël. Joël, l'un des derniers prophètes, voyait à travers l'invasion des sauterelles et la sécheresse une manifestation de la colère de Dieu et un avertissement à son peuple. Il l'a alors exhorté à la repentance tout en rappelant les promesses de Dieu s'il revenait à lui. La pluie de la première saison, ou yoreh en langue hébraïque, on l'appelle aussi la torrentielle, est celle qui ouvre l'année agricole en amollissant le sol, durci et craquelé par la sécheresse. C'est par la suite que le labourage peut commencer, suivi bien sûr des semailles. La pluie de l'arrière-saison, au malgache, elle, est une lourde averse qui tombe juste avant la moisson. Nos cœurs sont souvent semblables à ces sols durcis et craquelés par la sécheresse de nos pensées. Les pluies de la première et de l'arrière-saison sont alors les promesses d'un Dieu qui veut qu'on lui soumette nos cœurs afin qu'ils soient dépouillés et transformés en ces cœurs desquels jaillissent les sources de la vie. Au verset 26, il est écrit: « Vous mangerez et vous vous rassasierez et vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Dieu, qui aura fait pour vous des prodiges. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. » Alors que nous sommes encore au début de l'année, examinons nos cœurs. Permettons que le Saint-Esprit qui sonde les profondeurs de Dieu sonde nos cœurs et nous dépouille de tout ce qui peut être un obstacle à l'accomplissement de l'agenda divin en cette année 2023. Veillons, veillons, veillons.